Feria secunda infra hebdomadam vigentimam primam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In ilo tempore locutus es diesus dicens. Ve bovi scribet farisei hipocrite, quia clauditis regnum celorum ante homines vos enim non intratis, nec intro eunte sinitis intrare. Ve vobis scribet farisee hipocrite, quia circuitis mare et aridam ut faciatis unum proselitum. Et cum fuerit factus, facitis eum filium gehene, duplo quam vos. Ve vobis duces ceci, quidicitis, quicunque iuraverit per templum nicil est, quae autem iuraveri in auro templi debit stulti et ceci quid denim maius est aurum an templum quo sanctificat aurum ed quicunque cumque in altari nihil est qui autem iuraveri in dono quod de super illud debet ceci quid denim maius est donum an altare quo sanctificat donum Qui ergo juraverit in altari jura din eo et in omnibus que super ilut sunt. Et qui iuraverit in templo jura din ilo, et in eo qui habitat in ipso, et qui iuraverit in celo, jura din trono Dei, et in eo qui sedet super eum. Verbum Domini En aquel tiempo habló Jesús diciendo, Hay de vosotros, escribas y fariseos hipócritas, que cerráis a los hombres el reino de los cielos. Ni entráis vosotros ni dejáis entrar a los que quieren. Hay de vosotros, escribas y fariseos hipócritas, que viajáis por tierra y mar para ganar un proselito, y cuando lo conseguís lo hacéis digno del fuego el doble que vosotros. Hay de vosotros, guías ciegos, que decís, Jurar por el templo no obliga, jurar por el oro del templo sí obliga. Necios y ciegos, ¿qué es más el oro o el templo que consagra el oro? O también, jurar por el altar no obliga, jurar por la ofrenda que está en el altar sí obliga. Ciegos, ¿qué es más la ofrenda o el altar que consagra la ofrenda? Quien jura por el altar jura también por todo lo que está sobre él. Quien jura por el templo jura también por el que habita en él, y quien jura por el cielo, jura por el trono de Dios y también por el que está sentado en Él. Palabra del Señor Huai de jumin, grámateis, caifarisayo hipocritay, joticleyetek en Basileian ton Uranón, en prostentonantropon. Jumeis gar u queisergeste. ουδέ τους εις ερχομένους αφίεται εις ελθέιν. Ουάι, άι χυμήν, γράμματα εις καϊφαρίς ότι περιάγεται τεν θάλασσαν καϊ τεν ξεράν ποιές αιχένα προσελήτων, καϊ οταν γένεται, ποιεῖτε αυτον χουιών γένες διπλότερον χυμών. Ουάι, άι χυμήν, τυφλόι χοηλέγοντες, ὁς αν ομόσε εν το ναό ουδέν εστίν, ως δὲν ομόσε εν το χρυσό του ναού οφέιλεϊ. Μωρόι καί του φλόι, τίς γαρ εστίν, ο χρυσός εχω ναός ο χαγιάσας των χρυσών. Καί, ως αν ομόσε εν το θυσιαστερίο ουδέν εστίν, hosdan dan homose en to doro to epano autou o feilei tu floi digar meitson to doron e to to hagiatson to doron ho un homosas en, en, ho en to omnuei en auto kai en pasi tois epano autou kai ho homosas en nao omnuei en auto kai en to katoi auton kai ho omosas en to urano omnuei en to throno tou theou kai en to epano e pano autou ho logos tou kyriou Dominus vobiscum Benedicat vos omnipotens Deus Pater et filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.